Spread the leftover business, you know what they say when they get to the big head. Back then they would call me and they made. Sure, I go by the name of that doll, aka Real Postlier. That's the new prettiest boy, Ekapa. Welcome to my exciting voiceover vlog, and please stay tuned. Okay, first things first, basically, it was a Saturday, a lousy one, singing a mile, amankazana was BH, but it's fine, man, sliling J, California, Taba funding, Masam. And then we hit the road, man. Sathi cusa yaphisa i-sterefifoni ndicinga sibizwele into ezimnandi kanti sibizwele umsebenzi kwabikho wayefoni ndaqamba ukesha mandiqhubula ifoni ndibethe ividiyo ndashaya ividiyo ndaqala amehlo mfanele ngathi ndibone enye iway but akho ndibithile dog. Okay, apha besivibe kwiziwe zamapiyano mfonini bone eziwe zamaphumulo yabo, and apha eca kwam phethe uDaflexa, and then on my left I had uLibongo, and then umuntu besiqhubela it was uMr. Way. Yabo ndiqonda kushushu mfondini kuyilondo yabona ke xa ungumntu orhasa gqithi bencinga siyosela kanti akho yonke lona sathi chu ensiva eGrand yasibona iview iGrand. It was a Saturday man, ngabe singenamali singenazinto, and then saqamba okay cool sithi chu siyosipana yabo. So hope still bone enjoy le vlog, and then unobukeleyo nongabukelanga ndiya nencanye W watchings in the chat unganibuza uba yintoni le. Okay cool, safika kule plek, xa sifika kule plek ndiqomba okay no sawubetha eziwe zam. Hayi ke mna ndabetha into mfondini ndiqomba kukho inkazana yalapha mfondini, intombi yakubona yabonakala i-rich khandikwazi noyiba because bendiyibe ngamehlo bone ke ndabe ndiyithetha ke mngaka amashita esebenza kwabikho okay cool sibe sivaya ngale trance mfondini ndiqomba kwale moto sihamba ngayo bendicinga ke mna ke like siya Eastern Cape, but manje ndirealize uba man sithutha nje iway domestic nondoni bona sathutha asasipana ke yabo sasipana ndinxiba into ezimhlophe ungandibuzi uba ndinxiba into ezimhlophe ndiqhutyulwe mfondini yabo. So yeah benzenza ngathi ndidubula khona pha. Okay, second thing is that ke sithe ngoku sesiphanda ndenze ngathi ndiyasebenza ngoku ndingasebenziyo. Hayi ke ndabamba i-ceiling board bone siyaxhoma siyathinthini sifake etransini yabo. Ngoku enenzekayo ngoku ndiyayisaluta ayisaluteki, hayi bo ndifuna uyibamba isandla handshake nqomba abo bra uzithi ngoku ndibanga kuzama ndiyakusaluta ndifuna uyibamba yaske yakhetha uniphepha ndiqomba bra hayibo ndiza kukhaba wena fine. Saphuma phaa sithe siphuma phaa, the next thing that we did saya kwenye ikazi kuthiwa man boysins ngathi nilambile sikhangele intloko, kanti njengoba sikhangele intloko sobona amankazana ke ndaqomba fondini amacheri amangaka qomba andikwazi nothini ndi-speechless ndi-crust ndithinthi ndifake inkumba kuthiwa ngumntu otheni lo, but it's fine. The main thing okay hayi ke fondini ndibona sendisitshaya imincili ngoku ndikhaba nemoto andinoba kwenzeka ntoni cinga inyama fondini yafika intloko fondini hayi ke fondini sendilate ngoku ndithatha ividiyo seyingxamile libhuda tshaya imincili sabetha kuthi sagrand. Hayi ke fondini sesigqibile ngoku bone sisuke ebhali sisuke etoilet qha sifika phaa fondini kuthiwa yi-R2 ndathi no mebro iyatsala ayizukwazi yabo soze sichame nge-R2 nanga amahlathi fondini sathi chu fondini saya cameraman sathi chu kalo cameraman uthatha kwanto sathi chu saya sobetha amanzi phana, and then hayi ke ekubetheni kwethu amanzi phaa sashaya amanzi sagrandi yabo gcwele netrance egaraji. You'd swear uba we felt like siye ezilalini but besingayi ezilalini yabo. So shaya amanzi and andizuvela xa ndishaya amanzi yabo ndiwashayile amanzi ndabuya ungandibuzi uba hayibo yabo. Sashaya amanzi fast no-cameraman then yonke uyava yagrand man, but yeah imini yeSaturday ibiyimini emnandi yabo. Ndabuya ndibaleka because ndoyika iinyoka zaseKapa noomakhulu bayasebenza. Otherwise thanks for watching my vlog ndini incanyana wonke. I'm signing out, peace.